sefer böyle Allah'ım. Allah'ın verdiyse baba. Evet dostlar, nasıl geçiyor günleriniz? Valla çok şükür bizim. Koşuşturmaca, iş güç. Bu arada görüntü daha güzel değil mi? Böyle tabağın üstüne bir şey koymaktansa. Bu şekilde bir sofra görüntüsü. Bence daha iyi. Yalnız soğanı yutmuşum. Evet dostlar. Kimler nerelerden izliyor merak ettim. Kimse yurdundan, ailesinden uzakta, kimse ailesinin yanında. Ya bunu merak ettim şu an. Niyeyse. Bay bay. Kayseri gitti bu. Kayseri'de şimdi. Tok karnına çekiyorum bak. Saniye sallanıyor.